Iech gaon uuch laote zien wie 't mitspeule in Lummilis geit. Kómp geer mèt? Dit zien e paar kinder oet ós kinderensemble. Iech bin Mika en iech speel Desidoris. Iech bin Tine en iech speel Lieske. Iech bin Jente en iech speel Lieske. Iech bin Lars en iech speel Desidoriske. Veer speule de rol um en um. Iech de eine aovend. En iech de andere aovend. Yay! Appelflaam, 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 flaam. Appelflaam, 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 flaam. Appelflaam, appelflaam, appelflaam. Veur eder veurstelling gaon v'r gezellig same inzinge. Appelflaam, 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 flaam. Dansen en alles. Dat kon ik niet doen, ik kan niet dansen. Maar wanneer gaat ze weg? V'r loupe same nog effe get door. Krieg e zenderke en daonao gaon v'r teste of die deit. Zo, mag ik? Jao, dit is Jente. Dan nog effe langs de dames van de griem. Zie make us elke aovend weer sjoen. Dan bin iech klaor um te gaon knalle. En wense v'r elkaar toi, toi, toi. 't Is kort bij, soms dink iech, iech raak 't aon. Oes, iech mót trök, de vlieg iech. Tössedoor doen v'r same leuke dinger. Vandaag ete v'r mèt z'n alle same in de foyer. Wat veur koppel waor vreuger oet zoe verleef es mien lekker maon en iech? Wat veur koppel waor vreuger oet zoe verleef, oet zoe verleef, oet zoe verleef? En dan kómme de muiskes. Dich, dich, dich maak mich sjaam. Ja, mich sjaam. Ein halfgaar, ein halfgaar exemplaar, exemplaar. Ieder jaar leet meer repertoire, repertoire. Maak ein staaf, maak ein staaf, maak ein staaf. Es dit is geval. Dan waore us muiskes de sjoenste bedeenders. Oh, wat zien ze toch sjoen. Iech höb mien hertje aan theater verlaore. Iech bin zoe blie dat hei dees talente zien gebore. Ein prachtig sprookje veur ederein.